Hayi Botaras. Awoy. Yathini Jamani? Ayiri uzithi. Uthi nakuwe Jamani, ndakubona apha nkenge. Uma kunebhaqanga. Yo. Yagodusa mntana Elita. Yagodusa lena mntana Elita. Kunjalo nje mntana wami. Ndinespecial for yona qha. Uyandivile nami that's why ngizizame sinapha kuwe ndivile nami yes iyavaya iphepha hayi baxelela uba wenza njani nami ndizoqinisa loo nto apha kuwe ngoku ayi-9 into yenzayo weninye kuphela ungena kufacebook ufike ushare Tornado Tenteni ewe emva koko umbone ucofa ufollow haya yanibamba Ramas ngemva koko Jamani xa ugqiba ucofa ufollow uya phaa kwilinki yokugqibela eza kusa kwi-EP Jamani ngoku interact yaqala leyo yakho ngoJamani elda kaloku xa ufuna utshaya awusukuzisa intloko le way iyatyalwa ayi-9 uyinkcenkceshele ngabandixelele kanjalo kaloku maJamani batheni hayi bathe uyeza nje unikwe ibheki eziyi-26 apha Jamani then uthatha i-6 yakuwe aya i-easy le way ndiringa ngayo ayi-9 okay kutheke Jamani ungena kufacebook aya ufike usetshe Tornado Tenteni okay iBada Village kufacebook qha nothi kwenyini mamela elda ukuyafuna utshaya intloko igcwale kodwa uba ufuna utshaya thetha ke ayi-9 mamele ke Jamani hayi imnandi ngomamelana le nto ayi uyeva okay Jamani ufike usetshe Tornado Tenteni kufacebook xa ugqiba osetsha pha ungene kulaa page yakhe uzawubona ntoni ilinki ayi-9 ubona kwakho ilinki pha ungena kulaa linki laa linki kukhomba apha emculweni wakhe koo-Distro Kids ziyo zonke nto ayi-9 because umjito ukhona everywhere umac uyabo ngezisithi yenye inetwork qha ke ngoku akayo network umjita yiBada Village eyedwa so le ngomo yona lena yinto ithi igama layo kodwa ndithande yona yo ithi le nto lena isegazini ndinehlula ndindedwa njengam ke ayi-9 uyabona iimejenti ezininji apha ekasi ndizohlula ndindedwa ngoba ndindedwa umntu onespecial esithi thengisa iibheki zam eziyi-27-26 then kulaa 27-26 i-20 yeyam wena i-7 yeyakho haya wawuke wayiva phi into njalo zange ndayiva naphi lo wey ncasa ayiri jonga ungalali ungasetshanga phaa ndiza ndikubhale eza abanye kalo ayi-9 irasta libhizi aya then iyalibala uyabona naxa ukhuphe le ndoda ilizwe lonke liba bhizi uthengimaka nele ndoda Tornado Tenteni nayo ingathi ngekubhalela apha esandleni akho ngxaki nansi Tornado Tenteni okay ORNDONTENTE ngoku Jamani ke ngoku mna ngoJamani ndisimtshaya ngoku nje Jamani zoyenza njani aya ngoku uzawufika nje ulike ubuye ne-screenshot ndibone uba hayi u-elda uyenzile le Jamani Jamani kubi nguwo phambili ngoJamani ngoku funeka ndiqandise ne-screenshot ayi-9 le nto iphezu koba konyuswe ntoni umculi abe phezulu abe sezingeni andanobe yandiva kaloku ndithetha apha ngo-Accuse uTornado Tenteni lo ebekusandoti matsanatshana hello matsanatshana siyanibonana ninjani yeva wabuya wathi ndisaya ehlathini ndisayoti nkwe okomzuzwana nje uyeva wabuya wathi mabenzane bamamatheke wawukhona aya wawubungekho le minyaka yonke hayi benikhona mani but masendivaya manaya hamba aya ulike ubuye noko ukho kude apha hayi hayi my lord hayi